Sarubathar Youth Forum Arta Ningka Nisi Mahang Ketek Arnik Katalon Pon. Langhin BJP Mondol Committee Pen Mass Joining Tangi Pon. Kardom Pini Real Kenis KARBI ANGLONG Than Pon Dibang Puthari Sabinong Tiran Non Bertang Ton Pen Ardi Ponitha Pai ni Paing Kora Sirkep Arni Japra Langso Jutang Aklamarong Sarubathar Youth Forum Ningka Nisi Kechok Amhang Ketek Senpen Talon Pon. Porpai Kri Si Alom SWF Alama SWF Along Maifu Siwo Rongpi Lapen Kacerabdun Abang Kison Be Pen Mei SWF Lama Ingtur Pon Adun Tu Mei Pangcheng Pon Mei Long SWF Amaifu Sar Siwo Rongpi Ahin Pen Si Mei Chari Pon Labang So Mei Long Alhi Aman Pen Ngajtong Dun KSA Amaifu Thang Sing Timong KSA Amaifu Simeon Rongpar Bokoyan Youth Forum Amaifu Barnabas Kiling Francisco Donbar Terang KSA BDC Amaifu Raju Ingleng Sarim Tiso Nikonjo Katar Francisco Jondoram Be Tensing Be Kajok Timung Pi Ranjit Lekhi Lapen Akaprek Kaprek Kethe Keding Atum Chetong Dun Labangso Amayalong Sarubathar Constituency Arlo Kiduk Kisung Alam Bok Kuposon Pen Sikaching Thordun Thekjima Lapen Loka Charlie Akenang Sotbu Alam The Hai Hui Si Sigjit Pen Chethan Chimum Ponlo Labangso Amayalong Alon Pen HSLC Lapen HS Angdeng Kachpon Arisu Ejang Atum Apan Manteng Piponsi Archopon Labangso Amayalong Kadu Kawen Bang Parot Trok Ansosi Amuluk Atum Chetong Pon Ronga Gora Pen Laren Lekhe Loti Kimi News KARBI ANGLONG Pai ni Paing Kora Sirke Barni Lakha Kriketom Langhen Constituency along Mass Joining Tang Nipon Bangso Amay along Alhi Pachini Pon Langhin Mondol Committee Kongchun Bang Sarthe Rongpia En Pensi Alhi Pachini Ponlo Lapen Mass Joining Amay along Maichari Pon Langhin Mondol Committee Maipu Sunil Boro En Pensi Maichari Ponlo Alhi Aman Pen Nangach Tong Dun KARBI ANGLONG Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MLA Bidasing Ingleng MLA Dorsing Ronghang MP Horen Singh Be EM Trendra Brahma Lapen Langhin Akang PS Klembang Pu Klembang Pi Atum Chetong Dun Pen Mai RDP Dun Bangso Amay Long Ex Sarat Brahma Mas Joining Dun Asong Amen Congress ASDC APSLC CPML ABSU Asong Kadukawi Pangrumpet Pen Bangsuri Sira Bang Thong Kebra Pli an BJP Asong Along Chingbedun Bangso Amay Long Mai Kachetong Dun Kaduk Kawe Bangsuri Hinis Ansose Arat Atum Chetong Dun Pen Mai RDP Dun Dong Mukak Pen Rupa Mansi Luti Kimi News KARBI ANGLOng অনুষ্ঠানতে আমার মাজত আহি উপস্থিত হ'ব পৰা আমাৰ সকলোৰে জনপ্ৰিয় নেতা তথা KARBI ANGLOং অটোনমাস কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰীযুত তুলিৰাম ৰহমকে উপস্থিত হ'ব পৰা বিভু প্রত্যেকজন কুড়িয়ে লোক 1,000 টাকা পাবো আর এই 3টা বছরের ভিতর প্রত্যেকজন
sigang ton poniglo lai bom tami LK News Karbi Anglong